Assam sorkar pra tai khan laga state pra gahori transport kuribole bon kuri dia almost 3 mohina piche June 2 te khulai dishe. Nagaland laga butchers khan etu bon kuri dia homoi local gahori bikai thakishe, kintu bishi loss khai thakia pra dukan khan bishi bi bon kuri dia jani paishe. Assam pra gahori transportation khulai dia piche te butcher khan nimite kinika hobo, ahibi etu laga opor report ekta sabo. Hornbill TV te ete Chumukedima district te ahina ase, aru March 10 te etu Assam la government pra gahori transport kurina dusra states khan te anibole bon kuri dishe. Etu nishina moikhan etu Butchers Union Dimapur aru Chumukedima Butchers Union khan bi etu la against protest kurina gahori mongso katia hoile bi tahan bon kurishe. Aru ena thakina ahia homoi tahan last te settle kurishe, etu Assam la gahori hi ena tahan katia shuru hobo koi kena. Aru DMC la rate to etu mongso, gahori mongso 1 kg te 300 di kena ahine thakishe. Hoile bi aru moikhan tate ekta flaw ekta dikhia to ki ase koile, dukan bishi bhag to etu gahori, Assam la gahori bika to labh nohoi koi kene moikhan 7 mile, 6 mile aru alag alag dukan khan te hoile bi aru manu gahori tahan nijor la choice pra gahori na bikai ja la bi dikhi paishe. Etu nishina moikhan jua etu June 2 te aru moikhan ki dikhi paishe koile, etu Assam pra etu gahori to Assam la through anibole laga aru allow kuri dishe. Allow kuri dia nishina, itia bi June 2 te etu order pass kuri dishe, hoile bi itia tak bi gahori to dusra states pra ania to na dikhe. Etu nimite moikhan yate Chumukedima laga Butchers Union khan ke kotha ko. First yate ekjon gahori kati ase, moikhan tai lote kotha ko. Acha, apni khan etu itia bi itia mongso bika khan to Assam la hi bika ase na apni khan na? Hoi, Assam la ase. Acha. To apni khan itia to kine ase? Manu khan sabi, moi la left te moi camera person ke ekbar pan kuri ko. Left te yate gahori katia bi manu yate thakia khan bi gahori bika to khotom hoishe koi kene tahan na bikai jaishe koi ase. Aru koa nishina alag jaga khan te bi gahori na bikai ja la bi dikhi pa ase. Etu nimite apni khan to etu to kine ekta gahori to itia to Assam la apni khan bika to kine ase difference to? Poila dusra states la ni aru Assam la to? Etu moikhan katia to local to labh napa karne moikhan yate laga khan to bishi bhag to nakatia hoi ja ase aste aste pura. Labh, moikhan bi labh napai itia katia to. Hoile hotel khan karne upai nathaki kena moikhan ani kena chola ase itia. To etu jene tene moikhan hotel khan ke di kena supply aha piche te to moikhan aro pula nishina same hoi jabo. Hoile sob jaga te kati jabo. Hoile itia to karne to labh napa karne dusra khan to kam morning para sham tok kam kuribo, 1 taka bi napaise koile etu to kun bi kam kuribole mon nokuribo etu to. Etu para nakatia la ase manu khan to. Apni khan to yate to gahori kati ase na? Ek din te kiman kati ase apni khan gahori labh napa ase koile to? Duita, tinta enia mare. Choto choto ase moikhan to. Dangor hoile ekta. Acha, apni gahori local koi ase na? To local to ki koi ase apni gahori? Assam local na yate? Assam local. Assam local na? Acha, apni khan yate eneka bikai na ahi ase na? To itia to dusra states pra ahia shuru hoi jaile to kinia hole ase apni la bhabna to apni khan? Etu enia phat ahi jaise koile moikhan karne bishi bhal. Kile mane local la to dana bishi ulai, moikhan tare profit napai. Moikhan la profit tare pura muri jai moikhan. Aro tahan to moikhan ke minus sinus paikhana la minus etu khan oko nokuri diye tahan. Aro kiman biya ulaise koile bi ene enika loi jabo diye moikhan ke. Etu para moikhan etu oko option kuribo napara hoi jai, moikhan to oko kobo napara hoi jai. Acha, to apni khan itia rate kine di ase? Rate 300 ase itia. DMC ra dia la rate chola ase na? Acha, moikhan ke kotha karne thanks di ase. Moikhan yate Chumukedima Butchers Union la president ke aru kotha kuro. Acha, uncle, apni la naam ki ase? Aru ekbar designation aru ekbar koi dibo. Kresabile Sekose, Chumu unit la president. Acha, uncle, to moikhan itu gahori June 2 te Assam la government ra khuli dishe na, transportation anibole governor ra ina announce kuri dishe to manu khan public khan to kineka hobole ase to aru gahori bahar la gahori anibole kitia expect kuribo paribo? Gari tu khuli dishe, jaldi ahi jabo la. Aru etu supply nahile Assam local tu ami khan bi labh napai. Aru chamra bishi tan thake. public log khan bi complain bishi ahe. Chamra tan ahe, itu ahe, itu ahe koi na. Bishi didar pa ahe ami khan bi. Acha. To uncle, mohan itu, mohan yate ekjon ke bi kotha kura tai ra koa to manu gahori bika to bishi komti hoi jaise koi ase na, lab napa nimite. To apni itu upor te ki kobo? Hosa ahe itu to. Ami yate la president ahe, ami jani ahe. Gahori katia manu lab napai, dam nakate koi kene nakata ho jai. Hole ami khan upai nai, hotel khan ke dibo karne na, katibo lage koi kene kati ahe. Supply ahile ami khan karne bhal ho jabo. To acha uncle, apni bi president ase, itu nimite complain khan to kine ahi ase, gahori apni khan Assam ra bika to, Assam la gahori bika to complain khan kine khan ahi ase? Complain to ki kobo, ami khan to itu nakatibo koi kene 2 hapta bi bon kori he, Dimapur butcher niyom milai kene ami khan. Hole bi government par bi eko bi sai dia nai. Aro ami khan dukan to bon kori thakile ami khan he loss hoye. To Assam to dam uthishile tai khan. Hole Assam la kotha kori kene purana rate te dibo koise, itu karne aru khuli kene kati ahe. To uncle, apni khan itu, moi koi dia nishina ketia expect kuribo paribo gahori anibole manu khan? Apni khan. Aru mohan huni pa ase itu dusra states pra gahori ania bi ekta hisab te anibo lage koine kunba toh koa ase, etu eklai nohoi hoile bi gahori khan ke bi etu ekta quarantine te thakibo dibole ase koine huni ase na. Toh etu khan toh hosa ase na, apni etu eku confirmation paise na nai? Kile hoile apni khan bi gahori malik toh Assam la thaki kene apni khan tate ra he kine toh na, toh tahan la side pra kine ase kotha khan toh? Nai, supply laga ahi jale tu etu tu kinika jabo ami najane, hole supply laga tu ami khan bhal gahori kate. Veterinary khan morning morning jai kene buhibo tate, tai khan check kuri kene he gahori dibo, ami khan etu loi kene ahe. Assam la tu check bi nai, khushi khushi ani kati ahe. Supply ahi jale veterinary khan daily check kuri kene pathabo, bhal gahori pabo. Public manu karne bi bhal hobo, supply ahi jale. Mohan ke kotha kura karne thanks di ase. Etu thakishe mohan Chumukedima Butchers Union khan ke kotha kura. Aru tahan pra janai dia hisab hoile toh etu toh gahori Assam la ania toh tahan toh bishi loss kha ase koa ase. Hoile bi upai nathaki ne bika toh bika ase koa ase. Hoile mohan dukan toh manu gahori mongso bika toh bishi komti hoishe. Etu nimite governor pra aru Assam la government pra etu gahori laga interstate transport toh khuli dishe. Etu nimite bisas ase aru dusra jaga khan te hoile bi aru thik hoi jabo koi kena aru gahori mongso bi enia fullest te bika shuru hobo koi kena. Etu eklai nohoi hoile mohan etu Dimapur Butchers Union laga president ke bi kotha koishe, toh tai pra bi koishe etu rate hoile bi etu kinia hoi jabo, rate bi itya 300 ase, DMC dia la rate, hoile bi bodli khan bi ahibo nishina ase nai rate tu. Itya toh enia gahori mongso pa easy hoi jaile toh rate toh komti hobo na nai koa homoi tai etu aste ra gahori ania shuru hua piche te dusra states, Delhi, UP, Punjab, Odisha khan pra etu gahori mongso ania shuru hua piche te aru DMC lo te etu gahori laga rate toh kotha kurina aru parile tahan bi revise bi kuribole la bhabna bi ase koi kene Hornbill TV ke janai dishe aru kotha kura piche te hi tahan etu kobole paribo. Hoile first toh itya gahori Assam pra etu gahori malik khan dusra states pra ani kene tate Assam te rakhia khan pra hi tahan confirmation rukhibo lagibo koi kene mohan huni pa ase. Itya karne iman hobo, mohan aru etu la upor te updates khan ani thako. Moi reporter Kekresin Yoke ho, with camera person Joy Watch for Hornbill TV.